Балачуклар, хош келдіңіз біздің каналымызға. Сегодня бізге мұсафырлер келедек. Мен біздек ені дөлбер сауытылмақ. Юрыныз тукиян сауытына. Тукияна да не, қызым? Филджанмы. Филджан магазине барчамыз. Филджан магазинден дөлбер сауытларын алачамыз. Бізе керек дүлбер, хавие филджанлары бізе керек. Хавие филджанлары баштың баққа. Йоқ, өлі сөзілер дегіл назы. Бізе керек хавие филджанлары. Хавие филджанлары бізде бұнда, қызым. Назы бұнда кел, қызым. Хавие филджанчық бар. Хавие филджаны. Саплар дүлберді. Йоқ. Бұқшаларына, йоқ алары. Бұқты ебіз қач адам алачағы, бізе қач адам алачағы. Бізде өте алты адам. Бүйіклер қач адам, дұрт адам? Да. Алты филджан азы ол өлі? Да, керек бізге он дене. Өлесе бізе керек. Бұндан ақыда бір, үкі, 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 ү Дұртта не керек. Мана мақбұл бары жағы. Мақбұл бары жағы бер. Бия сөйчік болды. Юрданды қағанда нас сөйлер бар. Апудатта берке бардан бір. Филжанчық бар. Мана ана бақ. Тиме, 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 тиме. Бия сөйлер. Тиме. Тапчада оле сөйлер. Оле? Мебелін бия сөйчіқларын алыр. Бия сөйчіқлары ер. Бетін қатырым. Онда еуқтық ле, қызым? Онда. Олесе бізі дам білесі не керек назла? Сәлем алейкум. Бізе керек не? Бұл балачықлар үшін әлі үрдүлі? Назы тоқтар. Бақы, бұнда дам бөлі филджанлар бар үлі қызым. Бұл филджан дегіл бұл мешіпелер. Бұл бан сойлар. Тоқтар, бізе дам дүлбер керек. Бізе дам дүлбер вазылар керек назылым. Вазылар? Мен бұл қадалар. Мейбе, тоқтар, ашықын. А, тебе деду урушене. Бұнда чайник берілі, дүлбер сұлар. Бекам чайник берілі? Чайник бізде бар, әрде. Балбан сөйме өрі далма. Балбан сөйме өрі қайса бізде. Они будут, яром. Это завтра специально ехать опять надо. А другие какие? Бахалас, вот кто у нас учен. Вот тузух я харапи беру, че нуле, возьму? Да, блин, нас она не почистила. Тиме, тиме, тиме. Тузлух, вихара бибер, бунда да хаши чехлар хоймах, чун беки да. Хаши чехлар зупочистка. Где ваш нас? Саутлар, чунки, аман хадлар. Нас вазалар. Шекерлик лев, дай чок чай лев. А ваше мана в лесину? Алэр, да. Тебе. Табахлар.
На тех салтар дикли. На бахнасын. Балачықлар үшін дүлбер. Тарелкалар мен дайнас бар. На заханда кетейсін. 12. А, эти в заказе. Этих нету там. Эти в заказе лежат. Да нет, вроде. Бахнас хорошо. Бахнасын. Ага, для соуса. Дей соус үшін. Бұл бізде бүйік олар, да, Оле? Ана бақ. Пек гүзел. Әлчелі кесмені келді, аблиясылары бар. Шақар сонайыры келіп алыр, ке? Ана бақыңыз. Абля қапытығы бар. Кефаши-фаши. Біздің керек қамазыға керек аблиясылар. Сен әліні кесмей олсын? Ойыр бақыт себе. Чақыр. Керекан бізде себе. Доғыр. Мазда шындас налажа, біз мейва қоймақ үшін. Дұр, үйір ау тепедекілерін баға. Өйіп тұру кекс пішірмек үшін. Үйір баға, ғанда наз дамыр. Құқыдар чоқши керек алыма, білесі назын. Пек чоқши керек алыма. Бағы насыз салата үшін қайма. Үшін тұрт. Бағы насы бұда. Құрмыз нақтар чоқши бар бізім. Филджан магазинде. Біле қызым? Құта суфрая қоймақ үшін. О, қарштырмақ үшін. А, берке да. Еваш, еваш чықтың өз. Еваш чықтан қой үшін көкір. Цыкан сапына че бір отырапа. Не сен онда кейін. Тебе, тебе, назва. Қысым. Ачыма бұш, яшы. Назва. Қырлыр шын керек ме? Не сен. Не сен. А, оқылағылар әрті. Бұғыңыз, бұл тұртылар үшін. Абылей бай. Берке да, берке да. Тұрдан бақа. Нас өйдан бар тұқты. Бұғыңыздан. Өзел оқылағыдыр бізе керек. Шшшш, еварсы кірін. Чемур. Я облесуем. Бум. Обле. Я пай. Шмеси манда бахма обеки да. Абонирована. Бельки абути песен дебезики. Она абонирована. Оле, масаяху. Масаяху ясен? Потому что маса ортусен. Ага. Сон маса он с ней бунок ясен. А, чтобы сокуль мерен. Кирлен месен дей маса ортусен. А вот этих белых тоже нет, да? Вода маса учим. Вода маса учим. Вместе им облар бахма. Они есть. Есть, да? Она бах. Расучах. Она баха. Ой, ях очень добрый. Ях хуян. Кузелю да, козу? Чевачек там. Чевачек там. Пекчам дам, хрума. Тиме, улду. Керек мен тиме. Бұл біледі ішінде. Бұл ішінде еді назым. Тоқты бақан, да. Ана бұл не өзі? Бұл? Білмейм оны, білмейм. А, мана. Бүші қойайсын, ұсты құрымасын дей осы. Білмейм не дұрлі қызым. Назла. Ешінде чай. Яшы, хави филдженлар бұлар осын. Чай филдженлар. Аблес ұйларын алар қысы, Назла. Аблес ұйларын алар. Наси. Яваш. Назла, мұсафыр есен өлі қоймай жан чай қызым. О, сен әвде айры ічерсін өлі сөйінден чай. Мұсафырде дүлбер сөйінге көйімі. Евашықтың қой ерпен. Білемі әна? Санан біс алар қолі сөйін, яш? Мен білдесем, білдесем, білдесем. Яваш, назы, назы. Назы.
Мерсима Бларги, Калмая назла. Нарава. А бабайская католь за нас вообще нет. Если бы Берту Кянвар, да, без бейконлар, да, а ты Фильджан, Иртулю Салаклара, да, мулькун, тапмах, пластмасса, да, да, Иртулю Салаклара, ле, насла. Паханс нас, Берта Бахлар, да. Табах таки реклама. Спизичок шикири, колеба зам. Тими, тими, птяхлар, тими, тими. Не могу ты гарантировать, потому что мало ли чем. Шахлар. Ну да. Да, бля. Кузель хазанчихлар. Колеба зам, хазанчихлар, пету бертавалар. Точно не могу сказать. Мало ли. Точно не могу сказать, что точно не будет, но в плане было. Ну да, Эльна Кисичен Хойер, не? Ну, буду пикузель. Ну, буду пикузель. О, облесуин, безесун гирик алмая. У меня бах лимончик. Облесуин, безесун гирик алмая. Сунала. Тут с хараби бер, эптулю, не лер хой маху чумчни. Еда облесуин, буду кузель. И ваше, ваше, ваше. Тиме, тиме. Андаой сторнен тура. Ну, часов 11 можно. Баха, блядь, мисля пронища ходит, у меня с ней ходит, у вас пронища ходит. Я за жилек. Мама, без я облеша она варса плывет. Мама, без я облеса плывет. Бубашха. Тут у меня ходит. Их термана яши. Она бах. Она маху чем-то бахлар. Она маху чем-то бахлар. Это бахлар, что ли? О! Не поджал глаза. Хай собрнала джабиса, блин. Всем алейкум. Хай собрнала джамас, был не вазлан. Он умлил, а он лизня. Аж пшергинде хашагайчня хоймах, чун кирлен не снде. Софра кирленный сиди. Опа! Опа! Балабанха шахлар не е. Балабанха шахлар не е. Балабанха шахлар не е. Ода керек шти уж. Евашек, у нас бреши тиме. Бах, я бу нас назла, я бу нас. Абу бьяс. Хайсен стим, а будет чеклер. Хайсен чеклер. Фильджанлайт? Ну, фильджанлайт. А, буны? А, буны? Буд торт очен. Бешал. Без торт керек, без мейва керек. Мейва, ябу. Да, мейвалар. Ябу. Йох. Ничего не ёх. Я Кузеля, бля, я джихтал усас, он е раз суфрада. Играем узнать. Играем кому можно? Да, играем. Вот сахар мы заявили. Звонок варим земли? Йох. Йох, он шоу. Сковородка бар, Абу Фильджанлар, ран тарелка чихлар бар? Ты постоянно ёх сану. Ёх? Джумакуна лажек. На родной соляры джумакуна. Джумакуна? Да. Ё, джумакуна энергетич. Бар, но балу соляры.
Они вообще бір отыскың ұшталады, сұрай өзің келерді, амынабу бауы. Жел мынабу деп. Бұл жез... Күчік дегілі ол? Күчік бұл немеден, қавиден. Қавиден меде бар. Родной сүлері ел. Яш, өлесе, не па... Я насын... Не сіз, тепсіз насын ола жақ көзел дегілі өлі? Талетаға Машала көресіңіз, ем татарджа өбірете ғана. Ем қазақча айтай. Анасы мен бұлар ішінде тепсіз тек өлі қолмасын да өлі. Тепсіз мен балабан сөйлер жайты. А барым тепсіз? Ішінде ең. Мана ішінде керек. Не назла. Бу елны яхмама хочу нули, добро хозяин. Яхтавыс. Махнус. Бу пирог. Мена науим таладан. Наз. Фырындан чыхара сыжах. Елны яхмама хочу нули, оле, хозяин. Яхши не по бірдене абуналдых. Абуналы, хана. Йо, керек ме, не ұмытмы. Фырчи алдым, алтая жақлар, абу сүзге жеге бішейі. Сондан келігден чоқ шеге дүлбер нелер керек. Дүлбер керек. Бордовый. Бордовый алайық. Бордо түсте алайық, өлі? Айзу. Абында байрама бүгін бар. Не дырылай. Его бутылка яха патмаху чыны. Бутылка чайсы, он пробкасын ере, пробка өлешті. Бұл бірден етер назла. А бұды пізін бірді. Бақай қырық, ол ек, чатлақ. Керек, керек ме? Аха, аха. Айтым сен. Шына сөйледі. Она бах. Не друли. Буда пробка. Уйо. Блин. Дерни жизнь. Захуй ерни и шапкан думать. Бум на сандая. Бах. Кивашница. Хуй ерни ходила. Сунданки же. А мне не пах. Она бах. Оланда сока япасын не ойманыны. Ауих? Йоху, сен башқа шелер алачамыздан. Ой, тәлетаға бағышлансын. Бұл назлы ялыншылықта қойды. Бұл назлы керек ме? Керек ме? Фырче бірді не өліп? Назлы, кепі жетсе оны. Йоху. Не бөлінсе оны? Так, шпашкалар, душлак, фырны чечен, кисточка, ухлак,
банкетный салфетка не кида, не он да не чашка, брда не блюда. Бин и пьюз зелли, бин и пьюз Унутма. Не брда. Салон. Кокерик не бисе. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.